kha si lo. Atu ah hin kan ralkap vialte kan i au i mipi lakah cun Hakha kah an i tim ti kha a thang pah ko. Zeitluk i thawng kan thuh zongah khan khi a thei tawk le a chim chin tawk kha kan rak um peng. Mah kha si kan ralkap pawl zong ralrin kan pek len zong a zeiti le zeiti khin dek thawng he thang tawn i kan i timh hi an theih ko. Sinatein khoika zawn ah dah kan luh lai i zeitik caan ah dah kan luh lai ti kha a theih hrimhrim kha an theihmi kha si lo i mah ca cun hika an ruah bak lomi hmun ah kan tuah a si ah khan cun teinak fawi tein kan hmuh lai ti kha kan ruahmi si. Cucu kan van i timh i kan tuahnak ruang zong a si. Khi si yin kan zoh tikah tu tluk caan ṭha kha um bak lo. Hi tluk caan ṭha hi kan hmu ti lai lo Rungtlang luhnawhnak caah maw. Si cucu a tlangpi na ngai yi ya si yi ya in ṭha tein kan tuak. Cun ral sining kan zoh. Cun mizapi temtuarnak ding vialte kan zoh. Cun kanmah le kan hawile pawl atu i Chinland Council a umṭimi pawl an si zongah ti. Cun in Chin miphun hriamtlai dangdang kan pawngkam PDF pawl khi NUG tiang kan va zoh a si zongah kanmah leikam in kan zoh tikah khan kha bantuk i thazaang tumtlangpi i van i timhnak ding ah khan caan a laklawh lio te khi si fawn. Khatlei ah kanmah CDF Hakha lawng in kan thazaang kha a za ko i atu Rungtlang luhnak ding caah hin kan minung thazaang a za, kan hriamnam zengkuan thazaang a za. E, kan a herhmi vialte kan i timh dih cang i tlam a tling khitkhet khi si. E, kuan hawi hna kha cu nan duh zat paoh nan i ken khawh zat i ken uh, a tlawm bik 300 cu nan i ken lai kan ti hna. E, kha ti khan in a herhmi vialte kha tlamtling khitkhet tein kan i tim i kan ralkap vialte zong zeitindah nan ruah, zeitindah nan hmuh, hiti tuah ding ah ti kha ruahnak ṭha tein kan i hal dih. Zapi cu pinah commander kan i thiahmi vialte zong ruahnak kan i hal i cuticun tling khitkhet tein kan i timh i kan tuahmi kha si i kan van tuah taktik tu ah khan i sitcawng pathum in kan kal i ral zong nih mah kha cu kan luh ning le kan neh nang khan theih cia dihmi si ko. Cucaah cun mizapi nan sin zong ka van in fianter ta ko hna lai i sitcawng pathum in kan lut i Rungtlang kha vei ah ṭhen nga kan ṭhen i mah ahcun ṭhen thum i kan lak a si ahhin cun a dih tiah kan ruahmi kha si i sitcawng pathum in ṭha tein kan lut i kan thazaang zong a za, kan hriamnam zong, kan zengkuan zong, cun biuha kan sui kan cinhmi vialte zong hi ningcang tein kan tuah ti dih. I cucun in ka chim cang bantukin Mission David kan ti. David nih ral a teinak a bik khi cu Pathian aa bochan caah a si ti kha kan hmuh i Pathian nih a umpi i ral a tei ti kha kan hmuh. Cu bantuk cun kanmah zong hi kan ralkap vialte lut ding vialte rawl ulh thlacamnak zong kan ngei. Pathian sinah nan thlarau i thianh u, nan thinlung i thianh u, nan pum zong i thianh u law tiah ṭha tein kan i ti i cuticun timhlamnak kha kan ngei, kan lut i sitcawng pathum in kan lut i kanmah kan rak i timh ning ah khan cun vei ah ke Christmas ni bak ah khan luh kha kan i tim ko. I kan kai i zan ah zan a si tikah kan tlau, kan kir ṭhan. Thaizan kha kan lut ṭhan lai kan ti i mah cun kan kal ṭhan i suimilam 5 le cheu ah hin nan kah lai tiah kan i ti i 5 le cheu hin cun meithal hman hi lang pah cang i mah cun mi le mah zong i theih khawh pah si cang i 5 le cheu hin cun nan kah lai kan ti. Meithal puah hmasat bik ding zong hi vei ah Beuha hmu pa hi nan kah hmasa bik lai, cu hnu lawnglawng a dang cu nan kah te lai tiah kan timi hna kha si. 5 le cheu ah meithal kah khawh ding in 5 ahcun hmunhma nan la dih lai kan ti. I kan ṭih bikmi cu landmine, ninmine pawl le uico si. I mah cucu kan naih tikah khatlei kam ahcun atutan ah hin kan felnak a ruang bik hi pahnih ah keimah nih cun ka hmuh i a pakhatnak cu a caan kan khel kho deuh lo. Zan a si tikah kan tam tuk i kan i kawl i kan van i khi kan i thlau pah hei ti hrawnghrang a karlak tete khan kan caan a rau deuh i zing 5 le 5 ah hin hmunhma kan la kho lo. I 6 hrawnghrang hmanh ah hin a la kho rih lo an um i cheukhat sitcawng tung lei hi cu an lak khawh pah cang. Cun sitcawng tit lei hi an lak khawh pah cang. an dihlak te cun an la kho deuh lo nain sitcawng hnit a lai bak i a lutmi hi paruk tiang zong ah hin lamchak an kai kho deuh rih lo. Cucu si i a kha paruk ah hin cun Rungtlang hi kin pawl kha khi zan i sentry hngak pawl kha an ṭin cang, an i chok pah cang cu. Cu hla mah hlan ah cun hmunhma lak hau kan ti i sinatein atu an lak khawh a la kho an um a la kho lo an um tikah khan kir ta rih u ti awk kha a ṭha ti lo. A la kho ciami caah khan khua dei pah cang tikah kir awk kha ṭha ti lo. Mah tikah zeiti ṭha kan i cah cia si ko. Khi kha bantuk a can zongah kan kai chih lai. Rungtlang chung kan luh hnu ahcun kan kir bak ti lai lo. Tai lo awk a ṭha lo. Tu cu kan tai hrimhrim ding zong a si fawn tiah khan kan i cahmi kha si i cuticun in vei ah sitcawng tit lei hnit choh leikam i a lutmi pawl kha mah khakha zingka ke paruk le a cheu tlin lai te ah khan meithal a bai ke bai pa te si a rak i chok e mah kha rawl chuan ah a rami khi si mah cucu an i tong an i tong i a kan hmuh ve cang an an hmuh ve cang na kut thlir tiah an ti a kut a thlir ko mah khan cun tlaih i van fim ah khan cun a simpi ngai a tlamtling ngai ding si natein anih kha a kut kha a thlak ṭhan i a meithal kha maw a lak hnik i mah tikah khan kan naule nih hin kah lo awk ṭha lo an kah tikah mah kha khan meithal puah kha a thok i zing 6 le minute 24 bak te si. Mah khan sicawng hnit lei hna kha cu an luhka te lawng kha si. I cuticun sicawng tung lei pawl kha hmunhma an lak cia tikah khan an nam colh i sicawng tung lei hi TV kung lei khi si, TV bo lei khi si i cuticun in kan van i kah tikah tlawmpal ah cun sicawng tung lei hi TV kung kha an ting. Cun le cawng yan kha an soh beh i khaka lei khi cu an lak colh. I mah cun sicawng tit lei hi ne choh in keih kung lei hi tlawmpal te an phi a kha tam deuh i a khamtu ding kan timi kha hnu ah tlawmpal te an van tolh. Mah kar ah cun an van ting kho deuh lo ni choh choh keih kung lei pawl zong kha si. Mah cucun in a lai a lut pawl kha Tat ne seyung kha an ting. Mah cucun in duhtai hmu rak um tawnnak inn te kha duhtai hmu tu cu um ti lo e an ting. Mah hnu ah cun hnit choh choh bahu keih bahu kin cung te khan kin an la i cun biuha zung kha an va kulh lio si. Cu hnu ah biuha bahu kin an va kulh i a tang te bak hi biuha hmuh in cu si cang. I mah kha an van lak a si ah khan cun a tangmi a biapi a tangmi cu hnit choh choh bahu kin le phungki cawng le ke lenaci kung mah pathum lawng cu tang cang. Mah kha cu kar ce in lak ding khi si i mah cun sicawng hnit pawl hi thoki kan i chawn kho lo ke kan i pehtlai kho ti lo thoki zong kha ke buai ngai cang i te kan i pehtlaihnak pawl kha Mah karlak ahcun anmah nih cun sikku an ra tiah thawng kan theih i nan thawki chungin tiah an kan ti i kanmah nih hin ralhrang sikku an ra lai ti hi kan chim bal lo. Natein a cang sual khomi pakhat cu zeidah si tiah cun sicawng tit lei pawl kha an van karceh pah cang hna caah khan kha i thingta rih u law nam chih ko u law i sikku kan rak in pek hna lai tiah kan chimmi hi cu um. Mah cu te cu an rak i theih sual i si men lai. Mah tikah a lai bak i lutmi kan si fawn i sikku an rat ahcun an kan karceh tuk lai. Cun a chawnh le kan i chawn kho fawn ṭung lo i tiah khan ralrin ah hnu an rak tolh. Hnu an rak tolh tikah khan cun a lai um pawl kha he a lawng cang. Phundang i kan chim si cun bawlung kan chuih tikah a laikal blender a um ti lo bantuk kha si. Blender an um lio ahcun atu bantuk khan kan ting ngai. Atu ah TV kung kan ting le cawngyang kan ting cang. Mah cun ṭane seyung kan ting, duhṭai hmu umnak kan ting. Mah cun biuha zung, biuha zung hi an kulh lio si cang. Cun biuha bahukin an kulh i a harmi khan si lo, ralrong tlawm tein um i van ting ding si. Mah dih khan cun khika lei ne choh keih kung lei kha van ting ding kha a har ti lo. Cun a tangmi a lai a tangmi zong kha har lo i sitcawng hnit le tung in van ceh i lene ci kung le phungki cawng hrawng le mio ti song hrawng song hrawng hrawng hna kha cu van ting ding kha si. I a hnu suimilam cheu suimilam pakhat te khi cu van pehzul u sila cu a dih ding kha si ko. Asinain kha ti khan hnu an van tolh tik khan a lai kha a lawng cang i a lai kha an van i fun i mah cucun in vei ah Tiki kung lei kha nam ding kha an van i tim ṭhan cun hi chohchoh ke kung lei ah khan mi an van chap i an van nam hna. I kha kha si a hnu ah kai ṭhan rih u kan i ti len na te khan tolh cang hnu i kai ṭhan kha a von har ngai. I cucaah cun vei ah anmah i biuha zung hrawnghrang khan rawn kha an van zuanter khawh. Cunin leneci kung pahnih kha ni chohchoh lei kha hmeuh deuh a si i biuha lei kha leneci taktak pawl khan si 122 120 te hna umnak si kha pawl kha i ke an hman khawh cang i kha tikah khan TV kung lei zong kha van khamh awk kha a van har ngai. Cun ni chocho ke kung lei hoi hna kha cu soh lan zong kha an ngei ti lo. E a karlak khan an i cep ti bantuk pawl khan si. Cu karlak ah cun jet kha a ra cun Y-12 a ra i drone he cun a lai mi a lai um pawl kha le ti khan in an van i phoih kho ve cang tikah khan khat le khat le kha an van bawmh cun in kin kha an ṭhoh pah i durbing khan an cuanh ko cu mah ahcun nan theih cio mi kha si ko ca te Cawbuk thlang thlan ah kan nau le aa dinmi pawl zong kha an van hmuh hna. Y-12 kha point a pek i a voikhatnak a peknak hoi hna hi cu a hmaan lo. A ngan mah a pek le cangka khan kannih zong kha kan zoh ko cu ka zawn si ti kha maw. A si ma cu cun in a voi hnihnak hi fawite zong in an i pe kho lo, an i fiang huaha lo i a voi thumnak a pek tu ah khan khati khan in ve kan nau le zong kha tlawmpal a khawn hna nak kha si i cucu a si a deuh maw ceu te khi si kan ti khawh deng mang te kha si mah cu tlawmpal ah khan cun kanmah lei a lai an tolh hnu khan cun a sir lei zong kha kir cang ko u law ve nan ca khan a him ti lo kan ti kan kirter hna kha ti khan kan van kir dih ta nak kha a si i cucu a tlangpi na si i ke zei kan ti hnga kanmah zong hi ke ka kan ting dengmang si kan ui ngaingai tu khi te a har lo mah tluk caan ṭha kan hmu ti lai lo ti kha kan ruahmi a si. I atu kan tuahmi ah khan mizapi a khongmi hi keimah ka theih tawk ah pali hrawng kuanhma an tuar ti si i ke nunnak ca ṭihnung tiang cu si lo ti khi si. Mizapi cungah harnak pakhat hmanh a tlung lo. Kanmah zong hi a kan hrawk lo hlei in cun ralhrang zong cu kan duh ning tluk cun kan van ti kho lo i hriam kan lakmi le ral kan thahmi hi atu bantuk khan a kenkip kan van i check tikah khan a dikthliar taktak kha kan van fianter thlu kho deuh rih lo i cucu si asinain hriam zong hi zun riat hrawnghrang cu kan lak ral hi vei ah hin khi confirm bak mi lawng kha kan nih cu kan lak i ti i pahlei nga hrawnghrang hi cu an si i kan kai cuka cun an rak chuak ti lo a lang ti lo hei ti le cucun in an i tom i cu cu kan kah hna i a thi zat hi cu kan thei lo hei ti bantuk pawl hrawng kha cu pakhat hmanh kan la lo i mu i ka kai aa teng bak timi zong hi cun nan theih cio bantuk aa teng bak timi zong khi an rak thi deuh lo i a nung ṭhan zong an um tawn na ting ka kah kan kah i aa teng bak an timi pawl lawng kha cazin kan lakmi si kha pawl te kha i a tlangpi cun si i kanmah tu hi cu vei ah kan ralkap pawl an si zong ahohmanh nih khi vuivainak kan ngei lo. Kan i ceihṭi ṭha tein kan tuahmi a si biuha vialte i timhlamhnak vialte ti i cucun in lungtling tein kan tuahmi pawl an si tikah khan kanmah chungah hin vuivainak le lungdonghnak le thachiatnak cu a um lo. Cunin hi thil kan tuahmi hi major tuk si a ngan tuk ve tikah hin kan sungh sual ahcun online i catial zuam pawl nih hin an kan dangh len te lai ti zong hi kan theih tuk si. Nan duh tawk kan tiu ve ah kan ruah cia si ko. Keimah pumpak zong hi an ka ti tuk te lai ti kha ka ralbawi hawi pawl zong ka ralkap hawi pawl zong hi ka ti cia si. I ram le miphun caah ralṭha tein nunnak thap in kan tuah i nan kan soiselmi kha kanmah fimchimtu caah lak kan i tim ko. I cucaah cun nan duh tawk soisel awk nan ruahmi kan soisel u kan ti u. I asinatein atu kan tuahmi hi ram le miphun dawtnak ding ca dawtnak le ralṭhatnak in a si i cun Hakha khua chung i ummi mizapi dawtnak zong aa tel chih. Atu ah hin Hakha miltingnak i hin Plan A le B kan rak i suai i A cu atu bantukin thazaang tumtlang in surprise in nam i tei colh i a hrampi simi chah i kha bantukin kal kha rak si i mah cucu a work lo si cun plan B. Plan B cu zeidah si ti ahcun Kawl holh chim cun peihsuh yi kha si ko. Lam vialte kan phih ve lai, an ṭhohpuh lan cawng zong cun mizapi zong kha kan hrialter hna lai, ral lawnglawng kan tanter lai i cuticun in khi open attack in te kan tuah lai ti kha a si. Mah kha cu kan duhmi kha si ve lo, mizapi nan ten tuk lai ti kan phan caah. Mah cucu mizapi nik zing khat te zong nan inn te ah nan thawh rih i zan khat te zong nan ih rih i nikhat te zong ke nan chumtual le nan khua ram Hakha khuachung te ah nan ton khawh nan len khawh rih mi kha kan in duhpiak hna. Kanmah tu ramtang ah um deuh rih ko usih, harnak hi tuar deuh rih ko usih ti kha kannih kan ruahmi a si caah nan kan zum lo men ko lai. I Jesuh Khrih dawtnak zong hi ti pemh a har ngaingai. I zeicahtiah cun khi tluk i a van sunparnak vialte a kaltak i Pathian tluk sinak a ngei ko bu te i cawrawl kuang i hrin a si i harnak a tuar i vailam i tiang i thah a tonmi khi mizapi caah cun fian khawh si lo. I cu bantuk cun kannih zong hi kan chambau ko lai, kan tlamtling ko lo lai lo, kan tlamtling lo ko lai. Sihmanhsehlaw kan thinlung tak le ram le miphun ca kan i peknak cu a tak a si, a dikmi si i nangmah mizapi pakhat dirhmun in na inn te zan khat na riah khawh rih ding le zing khat te na inn na ihkhun tein na thawh khawh rih ding le nan chungkhar tling tein nan inn te ah nan um i nan khua te ah nan tlon khawh rih dingmi hi kannih cu kan siaherh bikmi kha a si zungzal. Kanmah tu ramtang um rih ko sih tiin kan ti. A herh cun risk zong tam deuh la ko usih law kan tei ve si le kan tei colh lai, kan tei rih lo si le lamdang tu kan ruah lai tiah kan ruahmi pawl an si caah mah kan khuaruahnak te le kan lungput te kha mizapi nan sin te hin van fianter ka duh i kan ralkap zong nunnak a liam kan um, cun aa khawng deng kan um i kha bantuk pawl zong upatnak sang bik kan pek hna. I cucu kan liam le kan tuarnak cu kan ram miphun luatnak hnga ding caah a si ti kha kannih kan zumhnak si ti zong hika hmun te hin van chimh kan duhmi hna si i cu vial cu a tlangpi in atu kan Mission David he pehtlai in te fianternak ka van tuah khawh tawk si ta seh law lawmhnak tampi ka ngei. Siseh, kan i lawm tuk ka hin President lungsau tein bia na kan ruah i a hrihhram nawn tein na kan chimh i na cungah kan i lawm. Hlei in kan chim cang bantukin ka hin tu mission David ah aa rak teltummi kan hawikom vialte nan siah nunnak pemi kan pasal vialte upatnak sang bik kan i pek hna timi te kha ka hin vun nolh ṭhan ka duhmi si. Tuzaan ah kan mipi vialte zong ṭha tein rak ngai te ulaw, a hnu zong rak ngai ṭhan te ulaw, kan president nih a chimmi vialte chungah hin dawtnak, zaangfahnak, lahkhah fangkhat hmanh kan pe hna lo, an ei paw hmanh kan cawm kho hna lo. An ei paw hmanh i thla fatin dollar thong sawm nga thong sawm ruk kuat pengmi ai pengmi an si. Mah vialte hmanh kan zohkhenh kho hna lo. Anmah te ni khan pah chom, ni relh pah chom, cu ti te cun an ngeihmi motorcycle te anmah te ni thawh i nihin ni nunnak an pek chap rih. Mah cu nah hin Laimi tampi micheu nih cun cun ne khan ne tiah kan chim kan rel theo tawn i cucu te cu tu bantuk i miphun le ram ca nunnak kan pek lio ah hin kannih zong nih kan upatnak te pek tel hi cu thiam ve usih timi te zong kha ka hin vun nolh chap ka duhmi cu si. Hi zei sim hen ah na cungah tampi kan i lawm i update chikkhat te kan tuah ta lai. I ka hin tuzaan i kut rak samhmi vialte nan cungah kan i lawm. Kut samh a duhmi zong rak samh thluahmah rih u timi te kha kan vun chim ta ka duh i kan update ding te kha vun tam pah caah khan president zong lungsau ten vun kan hngak ko law. I vai nih Christian tu nih khan pakhatnak vun thawk selaw cu dih cun kan president nih khan biatawi a kan chimh ve lai i mah nih cun update ding a sin ummi hna um sual si ahcun anih hi a sin ah tangka dak rawn pah caah khan amah zong nih update vun kan tuahpiak ve te lai. Khan mati si ahcun Christina nangmah kan i sawm. Siseh Pu Thawng kaa lawm tuk. Tuzaan ah hi bantuk in kan president nih a rak kan ṭhutpi i mipi zong tampi nih nan rak kan zoh. A kan zohtu ka hin kan president bia rak kan ngaihpitu mipi nan cungah kan i lawm tuk timi kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Update in ka vun thawk colh ko lai i Canada lei in Ottawa Canada lei in khan ka rak thawk lai i Leng Desi Ngun zakhat tlangval Sumit Zenhnih min chim loin a pe lengmangmi kan pi kan nu a simi zakhat mah dih in cun khattelei ah khan pakhat ah khan SCBC nubu nih kum donghnak ah tangka an rak kan hlutmi dollar 2000 a si. Mah dih in cun a tanglei ah khan Lansing Chin Baptist Church nih 2000 an kan bawmh. I mah in cun single tete nin a rak lut ṭhanmi kha ka lei in hin tuzan a rak chuakmi Mintawi dollar 100, Hniangcawi dollar 100, Vangku dollar 100, Victor Lian dollar 500, Thatum Thang dollar 100 ngaihchiatpinak a te, Kilhu Mang Cinkhua dollar 100, David Lian 30, Ngun Thang dollar 50, Cermang Par Hakha dollar 50, Tluang Hmun 1000 dollar 1000, Cung Tha Hakha Khuathar dollar 50, Van Kam dollar 100, Dawt Sum Hakha Farrawn dollar 100, Zangkong dollar 100, Sui Hniang dollar 50, Ceu Bik Thawng dollar 1000, Sang Thum dollar 200, Sang San Myint dollar 100, Peter Biak dollar 200. Mah vial kha tu tiang ah update kan vun ngeihmi a si. Pe chantu vialte kut a rak samhmi vialte Khrihfabu in si hna seh, nubu lei in si hna seh, pe chantu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Tharim Pathian nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh. Siseh Christiana tampi kan i lawm. Mati sia cun ka hin NA kan president Pu Siang kan vun sawm ve lai. I Pu Siang hi keimah zong nih hi kupat ngai, a lungsau, kumkhua lei in upa ngai sinaten mino sinah duhtawk ke aa chawnmi kan ralkap nih hin an jin hi ngai mi si mino tete kan ralkap zong nih hin Pu Siang an ti ca an kuat zuam naih niam ten an pehtlai ani hi aa phah ngai mi si U Siang cungah hin kan i lawm ngai te a hlei in caan karlak mission David kong sia zei dang dang kong sia he te pumpak in caan an kuat zeimaw caan ah amin online ah a vai a video chimmi ni khat nan tar thulh nan vei thulh Sinain nihin ni tiang hi HCDF Hakha a dirkamh. Kan si khawh chung in atu bantuk Mission David luh khawhnak tiang zong in a si khawh tawk thlacamnak sia ngaihchia chawva sia a caan zeizong vialte pek in atu ah CDF Hakha ka hen North America sporting team zong a kan hruai i a cung a lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Amah nih biatawi te vun chim ve selaw cu dih cun update, update um herh sele update nak vun kan tuah ve lai. Siseh Pu Thawng ka lawm. Tuzaan zong mi tampi kan unau nih na kan zoh ca khan kan i lawm tuk timi te kha chim ka duh. Keimah cu zan hi ka rak to cang i cei nawn te a tam nawn te ka vun cover cang i tuzaan zong vun chim chap ka duhmi cu mithar an um sual ah CDF Hakha kum nga kan kalnak ah a kan bawm tawntu nan zapi cung ka lawm timi kha chim ka duh i tutan zong ah a kan mawhchiatmi negative le ṭialmi kha cu nan va um leng luang ve ko natein positive kha nan rak tam deuh ṭhiamṭhiam. A kan zohtu lakah kan unaupa pakhat nih nizan ah data collection a rak ka tuah piak. A mak taktak comment a tuahmi vialte kha no a rak i a rak i ṭial. A rak i ṭial i an zohtu hna te usiang an zohtu hna i 10% an tling lo negative comment pi hna mi hna kha te an comment khi aa thut te min kha e 90% nih kan i support ko hna ti bak ca ku ti ka lawmh ning cu te a mak ko ma cu zingka ka vun tho i kan ralkap pawl le ral an donak video clip pahnih ka hmu i ka phei ka bat hi a dam dih cikcek ka khuadei mi le nan comment vialte kha cu te ala ka lo di timi te chim ka duh i atunai te zong kha CDF zo phei ka support ane biachim in ka sawm mi nazi pakhat ka va topi tha hna i tutan ah hi Mission David kan tuahnak ah hin zei kan ti lai a kan mawhchiat mi tampi nan um ko lai nain president nih tampi kha rak chim cang ting tein a hleice keimah pumpak zong lawmhnak chim ka duh ṭhan mi cu hika in kan unau CDF Senthang zan khat zong ka chim kan president um lio vun nawl ka duh mi cu 2024 ah Senthang hi ka le upa sport an usiang phaisa na tha chia hlah phaisa kan khon cu ma ve Hakha laknak ca an rak ka ti bal le ka tha he rak um taktak i a herhnak poah ah Senthang cu kan chawva kan ngeihchia kan meithal he kan kuan he kan pok lai an rak ka ti tutan an i tel ka lawm taktak cun tunai ka chim bantuk in Zophei kan unau hna zong zeikan talai ralkap he hriam he an rak kan bawmh ca khan ka lawm tuk timi te zong vun chim ka duh. Cun CDF dangdang hna zong an i tel lo ti hlah standby in um dih tampi a kan dirpi ko timi te zong kha vun chim chi ka duh i lawmnak te kha te vun tan ta ka duh mi si. I update tu kha ka vun tuah lai i ka vun tuah hlan te kan kan president pa nangmah na cung zong lawmnak vun chim ka duh. CDF dirka rian tuan ti mi kan sin in ni tiang na lung na thul lo mai na phong thluma choi ko kan dirpi ko ramleng mi vialte zong kan support. Azan khat na kan thut ah minung thong ka le sari na kan zoh American dollar thong 20 le thong sari rang lo rak chuak. Mah nih a langhter mi cu hi operation na tuahnak hi kan i thokhan tinak kha si ko. An i thokhan lo cun phaisa fang hra man in siang lai lo mu. Minung nih phaisa timi a hmuh har tuk mi si. Hi karam ah kuli tuan mi warehouse tuan i chun tlak diar in a rian tuan mi kan si sinatein phaisa tampi in rak in pek ko timi ti he kan president zong kha thazaang pek kan duh. Thlacamnak he ramleng ne nu bu hna zong le thlacam ne bom tutan a hleice in ZBC nu bo zong le kan hnu le khan thong khat kan kuat cang kha atunai zong kha nu bu nin kan kuat than a ra thloma ri lai i mission an but mi te hrim hrim kha dawh tuk te. Mission David nan te David live kan zoh tikah lungkua thu caan um ko a sung caan um ko natin teinak a hmuh a hmuh a hmuh than ni ni caan min thang mi si teinak an hmuh te hrim hrim lai te mi te kha kan president den zong kha zapi theih bangin thazaang vun pek ka duh. Thong ngai pek ngai kan kalpi ri ko timi te kha a vun chim ka duh mi si. Update ka vun tuah ta lai. Siseh Pu Siang Kung message rak zoh ti si message ka vun zoh ta lai. Siseh Pu Siang Bik nih message rak zoh te ka zoh i zan khat ah dollar 500 rak rawn cang tu i 200 rak rawn than. A caan ah ka sik pah a caan ah phaisa rak thawh pah na chuak ka lawm te Pu Siang Bik na chuak ka lawm te mi te kha ka duh kha bantuk kha kan uar mi si. Complain kan tuah pau dollar zong rak rawng pau a zai long zai sik long sik i phaisa thawh hleng lo ti bantuk kha kan uar lo ngai mi si. Siseh Pu Siang Bik nih dollar 200 a rak rawn kan hmuh kan i lawm. Ka vun chim dih tikah kut nan ka bengh piak ve te lai mu. Cun Pu Bawi Thar kan te khua ze phai se dollar 100 a rak rawn kan i lawm. Cun Pu Kham Hrin a khua ze phai dollar 50 a rak rawn mi kan hmuh. Cun Pu Tluang Mang ze phai dollar 100 a rak rawn kan hmuh kan i lawm. Cun Molly Hoop ze phai ṭhiamṭhiam nih dollar 100 a rak rawn kan hmuh. Cun Zanhin Hrawngvun khuami kan unau pa Zanhin hi a rak tho lengmang mi si. Amah tein khuadang non tiah rian ka ṭuan i a ka te dollar 200 bang rak rawn kan i lawm taktak khi si. Cun kan Khrihfabu ah sayamah Sunday school chimmi si i sayamah King King kan ti. Cash a thar te bak tlap thum a rak ka pek. Mah zong kha update ka vun tuah lai. I tuzan ah update ka sin ah ka kuami vialte ca kha lawmnak vun ka pek piak ta viu. Siseh siseh i tutan ah kan mipi hna nih na kan dirpi ko. Thlacamnak he kan dirpi riu kan president chim bantukin kan ral cu kan doh haumi si. Ral doh awk ah CDF a dirmi si. Mah ca khan tha pek zia thiam ko si. Tutan ah kan mawhchiat mi vialte zong kha nikhat ni hnih ahcun Mara holh kan chim ahcun they will realize te one day cu a kan theihthiam te ko lai a kan ṭanhtu le kanmah lei ṭangmi an si te ko lai timi te vun chim ka duh pathawng te. Keimah kha zan hnih ah khan ka rak au cang ca ka tuzan cu zeihmanh ka vun pe ti lai lo. A donghnak ah pakhat te ka vun chim ṭhan ta lai. Tutan ah nunnak a pemi hna CDF ralkap vialte family nan ngaihchiatnak ah kan ngaih a rak chia tuk ve. Kan mitthli he kan family cio ah kan nupi le kan nu le kan chungkhar vialte mitthli he chia ve ko. Kan ngaihchia bak ve ko timi kha chim ka duh. Sinatein hi bantuk CDF lu timi zapi nih lu kho lomi zapi nih ngamh lomi rak lut u rak lut u ti zong ah a kan tlik tak lengmang mi nan fa nan nau nan thim mi hi kan i uang thlak tuk paral than si timi te zong vun chim than ka duh i cun CDF Hakha kan dir kai minung 64 panga bak nih nun nun an pek cang cu ti kha vialte zong kha kan philh hna lo. Nihin ni ah hin nun a rak pe mi vialte kan ralkap pawl kha ni zan rung operation an kal ah khan cun an thalau nih a kan dohpi bak lai ka timi si mu. CDF kan rak doh lio ah CDF kan lu lio rung tla hi kai usih rung tla ralkap hi thiau di usih timi kha an dream si cu. Mah kha an thla an rau thla nih kan dohpi hrim hrim lai ti khi zei kan tel ka thinlung te khin um mi kan tei deng mang president na tha chia la kan tei deng mang Pathian nih hmai le teinak kan pek te hrim hrim ko lai timi te he vun chim ka duh. Cun a hlei chen Korean tuan ti ka hoi le pawl vialte zong kum dongh lai sa lawmnak chim ka duh. NA team vialte Canada hi kan lalpi pa hin hmu ko khi Canada le ne tel US vialte tel in EC minung 90 reng lo keimah hi a min ah hruaitu ka si natein hruaitu simi vialte Hakha peng mi vialte zong nan ka dirkamh thazaang nan ka pek caan in ni tiang kan dir khawhmi ka rak dir khawh ve mi si ka hawile rian ṭuanṭi nan zapi cungah kan lawmhnak ti kha vun tan ka duh. Ka lawm Pu Thawng. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm. Kha cu ti sia cun veita Christian update um ti lai maw? Update kha aa vun peh pah ngai rua ka ti. E vei ah tangka lut lei paoh cu kan cohlan peng mu. Vun ruang thluahmah rih ko. Update pah chom lai. Si tlawmpal ka ngei ka vun kal la law lai e. Ka hin Thomas Siangcin timi nih khan dollar 500 a rak kan kuat. Mah dih in cun tunai kha 19nak tiang ka phan i atu kha pakulnak ah dot dot bik dollar 200, Chan Chum Hei dollar 100, Thawng Ling dollar 100, Joseph B Chuntei dollar 50, Dar Cung Colorado dollar 100, Thiang Lian dollar 100 mah hna kha atu tiang ah ka vun ngaih chapmi an si. Ka hin a rak petu vialte nan cungah kan i lawm. Always welcome bak kan si kan nih hi tu lio ah cun tlang kan rak au tikah hin kutdawh bak ah kan rak au. Atu nai ah ka hin kan president na rak chim cang bantuk in mipi nih dirpi kan herh lingcing te a si. A caan lio te ah kan kut rak samh ṭi ko hna si, rak samh cio rih hna usih tiah ti kha ka vun chim chap duh tampi ka lawm. Ok, siseh law mati sia cun kan i lawm. Tuzan petu vialte nan cungah kan i lawm. I tuzan ah ka hin a rak kan halmi tete tampi nu a biachimmi te khan nan rak ngaih ṭhan lai. Biahram te i a rak chim cangmi nan rak ngaih ṭhan lai. Cu chungah mi tampi nih Chinland Council kong nan chim lo ti bantuk kong zong a rak chim cangmi bia a um. Rung operation kong ha cu tin pin kum hnih dan in rak chim cia cang lengmang mi an si ko timi te zong kha rak chim cangmi te kha hika hmun ah ka vun nolh chap duh i a clip te zong kha ngaih awk a ṭhat a si ahcun ni 30 chung hrawng a nung lai i cu ahcun rak ngai ṭhan cio te u timi te kha vun chim ka duh. Amah hi meeting dang a ngaih cang caah khan kan caan hi zeimawzat chung te ah kan vun khal cang lai i a donghnak te ah ka hin tuzan ah detail ngai in a chim me ti bantuk tete zong khan an um. US nih naite ah Iran a kahmi kha nan theih lai nan zoh si ahcun fiang tein a chim dih. Mipi sinah transparency um tein kan tuahmi thil hi chim ding si ko timi zong a ruahmi um lai. A za tiah president nih a chimmi vialte kha ka han kan zapi tein cohlang usalaw upatnak pe ko hna usih timi te vun chim ta ka duh. Cun a hlei in ka hin a hlei in tutan ah kan president nih a chimmi chungah ka uar taktakmi cu Sun Yu nih a rak chimmi raltuk ah an bochan ngaimi raltuk i cauk a tampi nih an relmi chung i chimmi cu raltuk thiam kan timi hna cu tuk caan a theimi le sauh caan a theimi an si timi a chimmi chungah te ah khan ka lungtling ngai. President a vun chimmi tete kha mu in na cungah tampi kan i lawm. A caan a sining a theitu kha raltuk thiam an si ti kha si. Teinak timi tu cu a dotdot in um ve. Atu chan zongah kan zapi te Chinmi i lawm usih. An ralṭha. Rungtlang kan capital city a kai ngammi Hakha CDF kan paralṭha hawikom vialte CDF Hakha rak zul vai a rak bawm chantu hika hmun ah Senthang nan siah Zophei nan siah dangdang nan siah hriam la namin a kan bawm chantu vialte nan siah nan cungah tuzan caan ah lawmhnak chim cawk lo kan nei. A vui khatnak an kai kan miphun nih lawmh hna usih. A ra laimi vui hnihnak ma vui thumnak a dot da caan ahcun kan zapi tein hinak ngaihchia tam kan chuah lai i kan tei lai timi kha kan hacang i rial usih. Cu tete cu tuzan ah nan sinah vun cah kan duhmi si. I atu i a rak lut thluahmah rihmi hna nan um sual a si ahcun rak rawng thluahmah u. Kan bank kan open peng 24 hour a open mi si kan bank hi mu 24 hour a open mi si. Rak rawng u law a ra laimi caan ah update khawh kan rak zuam lai timi te kha vun chim ta ka duh i kan president zong aa manh ti lo cun kanmah zong hi caan dang meeting kan ngeih caah khan tuzan hi atu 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 hin kan vei hi kan live hi kan khal cang lai timi te kha ka hin nan zapi sin ah vun chim ka duh i kha kan zapi tein kan live khalnak ding caah mipi vialte upatnak peknak ding caah khan kan kut vun bai vun ti hna usalaw kan live kan khal lai.